pali ena akufuna kugwetsa boma la IPM. Akupempha president achotse ntchito Peter Mukito, Alfred Kangata, Norman Chisale, Rosa Mbilizi, Joseph Mwanamveka and even Ben Pili. Kuti akachotsa onsewa boma likhalapo akuti akuyankha milandu ya corruption. MCP inalephera kuwamanga 5 years. 16 September pamene Malawi amavotera DPP amadziwa kale condition ya anthu amenewo. Munthu akamaganiziridwa choyamba he must be held accountable asanachotsedwe ntchito. Ndetu kudabwa ena akufuna IPM achotse nduna za boma zisanapezeke zolakwa. Bwana President, ili ndi chenjezo ndipo mukhale osamala. Strategy yogwetsa boma imayambira patali. Kumbukirani 2019 amachita ataki Jenasa. Patsogolo pake anasintha malamulo ndi kugwetsa boma. Zunethi Sata investigation inali plani yofuna kuthana Chilima. Anthu 87 otchulidwa amene amangidwa ndi Chilima yekha. Lero tikangana public inquiry mbwerera palibe chimene akudziwa pa nkhani ya hotelo. Akuchita kusankha zoyenera kufunsa. Ache akeso akukondera chipani. That is nonsense. Fund manager inagula hotelo 128 billion. Ndalama anapereka okha. Reserve Bank kudabwa akuti sanadziwe kuti kwaperekedwa mabiliyoni. Akuluakulu ngati Reserve Bank kudabwa, Ministry of Finance ikanadziwa bwanji? Governor wa Reserve Bank anadziwa ndalama zitaperekedwa kale, sakutero kodi. Nanga Ministry of Finance ikanadziwa bwanji ngati bank yaikulu sinadziwe? Amene apereka payment ku Amaris Hotel ndi mafund manager Continental Asset Management. Ndalama zinatukira ku banki CDH komanso National Bank. Akasiku oyamba kuti mabiliyoni aperekedwe mwezi ochepa 2023 Continental Asset Management inagula Sigreke Hotel 21 billion. Process and payment zinachitika within 3 months. Kodi tinapanga blame Associate Queen kapena Chola Banda? Chodabwisa kwambiri amene akulankhula nkhani zimenezi sakudziwa kuti pali mitundu iwiri ya pension. One, pay as you go. Ajambo yanu amakatenga ndalama every 14. That is responsibility ya Minister of Finance. Two, contributory. It is not part of Minister of Finance. Kuli company yapadera amene akuti Public Service Pension Trust Fund. Civil servant akasonkha ndalama zimasungidwa ndi mafund manager. Niko Old Mutual, Continental Asset Management amene wandamaya kusunga ndalama zathu. That is why mudzapeza kuti Sigreke Hotel inagula 21 billion ndi Continental Asset Management. Chitapwi Hotel ikumangidwa ndi Old Mutual. Amaris Hotel yagulidwa process Niko komanso Continental Asset Management. Simungaone document imene kuonesa kuti Reserve Bank kapena Ministry of Finance inapereka 128 billion kwa Amaris Hotel kapena 21 billion ku Sigreke. Amene akupereka ndalama zimenezi mafund manager. Komanso dziwani kuti contributory eni ake sanambe kulandira pension chifukwa palibe amene wafika retirement age. Scheme imeneyi muli anthu oyambira 44 years below. Mabiliyoni ndi matrillion tikati kusunga ku Niko Old Mutual CAM up to 2042. Mwachidule executive imakhala responsible ndi pay as you go. 120 billion sinachokere ku pay as you go. Nde wina umamutu akukonza mademo against Minister of Finance. Kupanga blame nduna zikutanthauza kuti simukudziwa mmene 120 billion yatulukira. Ndibwerezenso komanso zimene tikuna pano ndi mafakti. Amene akutsutsa abwerese umboni, koma zimene tikuzani pano ndi mafakti. Fund manager anatulutsa 128 billion with orders from Pension Fund Investment Committee. Ndapanga ndicheki ma document. Simungapeze signature ya nduna authorizing payment.
tikunena izifwa chani palena akungotchula anthu wakuti wa bandalama without a document. Kumangotchula munthu kuti wakuti wa bandalama without a document. Are you sure? Choyamba bwesa document wakuti wa bandalama atakhulupirira. You are not bringing any document and you have mentioned more than 10,000 people and you are saying kuti anthu onse ndokuba without a document. Bakani mention, you cannot mention people kuti our bandalama without a document. Fund manager amene analipira 120 billion komanso 21 billion ya Sigereki amene akumanga Chithaphwi Hotel. Fund manager ni ndani? Fund manager wa contributory fund ndi Nico, Old Mutual, Continental Asset Management. Amalawi ndimafuna ndifunse kodi ma private sector amene ndikutchulawa atatuwa ndi mbali imodzi yabo? The answer is no. So amalamulidwa ndi Minister of Finance kapena executive? The answer is no. Kodi akamatusa ndalama amafuna chilolezo kuchokera ku Minister of Finance? The answer is no. Mukapita ku public inquiry imene akupanga mayo Congress, chifukwa public inquiry major akupanga ndi Congress, mukhoza kuona kuti Priska Ponda Mgaga anapita kumene kuja osafunsidwa mafunso okupya. It's because za Wandale MCP kudziwa bwinobwino nkhani ya malesi inamba ndiwo. George Jim pa 5 June 2025 anapita kukakambirana ndi mwini wako wa malesi ndikumonjezera mitengo kuchoka pa 47 billion ndikufika 120 billion. MCP akudziwa zimenezo. The time George Jim was discussing these deals kunalibe board, there were no oversight. So zinthu zinakika pamenepo pa George Jim. MCP cannot bring George Jim to explain kuti zinakhala bwanji, chifukwa the mastermind wa Malesi Hotel deal ndi George Jim. Choyamba kuti timvesese nkhani imeneyi tikuyenera kudziwa mtengo unachoka bwanji pa 47 billion kufika 128 billion. That is one. Amene analipira 128 billion kwa Malesi Hotel ndi ndani? That is two. Amene anasainira ma document ogulisa hotel anali ndani? That is three. Amalawi mukadziwa zimenezi palibe akakunamizeni pa social media, chifukwa wina sangangofika wamangotchula mayina wakuti anabandalama wakuti wagulisa hotel without a document. Ife tikunena kuti fund manager, pension fund, investment committee ndi amene anagula hotel. So ndalama zinatuluka kudzera ku fund manager amene ali Continental Asset Management, CDH National Bank ndi amene atusa ndalama. Mukadziwa mafunso atatu amenewa palibe akunamizeni nkhani ya hotel. Kodi amene analipira 128 billion kwa Malesi Hotel ndani? Amene analipira ndi Continental Asset Management amene ali fund manager, no Reserve Bank, no Minister of Finance. Amene anasaina ma document ma fund manager alipo, pension fund ilipo. You cannot hate people because of their past history. Akuti anamangidwapo ndi MCP nanga bwanji MCP wo sanapeza olakwa tu. So just because anamangidwapo buyo ndumbo logwirika kunaja ndalama za hotel, where are the documents? Ngakhale PM account yake inapangidwa freeze mnthawi chakwera. Some of these arrests are politically motivated. You cannot blame people because of their past history. Fund manager ndi ma private sector palibe nduna ingapereke order kuti atuse ndalama za contributor. Amapanga zinthu zawo ndi public service trust fund and sometimes secret. Muja anatusia mabilioni ndi kumagulira ma property town. Kodi executive madziwa leronso apereka payment ya hotel 2023 anachita chimodzimodzi ndi Sigereki. Pomaliza timafuna tipemphe president tasinthani system mmene timasungira contributory fund. Zimenezi ndi ndalama za ma civil servant and ma civil servant ndi anaboma. Simungapereke mphamvu ku private sector kuti azisamalira ndalama zawo lero akugula zinthu without your knowledge. Tikuyenera kupanga audit Nico, Old Mutual,
Continental Asset Management 2023 up to date, ndalama za civil servant amapanga nazo chani? Osunga ndalama alemera kwambiri kuposa eni yake. Mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani. Ino amene mukuchita mademo, let us blame fund managers. Mukachita blame anthu olakwika, nkhani imene isiyenda bwino. Mdziko muno mwachitika zinthu zambiri. Imfa ya Gadama timachita blame anthu olakwika. Cashgate scandal 2013 ndikunena pano milandu ya anthu oposa 55 ili ku court sinathe chifukwa timachita blame anthu olakwika. Leronso ndikuchita kudziwa kuti nkhani inamba 2023 2024 masterminder George Jim, koma ndikuchita blame anthu olakwika. Tikuona ena afika pochita blame nduna zaboma. Can you imagine? Inu, two types of pension fund. Nduna is responsible for pay as you go, and this is contributory fund. Ma billion amelewa 21 billion, 120 billion, 135 billion Chitapwi hotel. Sujokera ku contributory fund. Nduna sima dzwaji yonse chimene kuchitika kumene. You can check the signatures. Palibe signature ya nduna. And someone is busy every day 24 hours blaming nduna. Ndiye mana kuti mukusiya ma fund manager amene atusa ndalama ndikupereka. Mukwasiya. Mukulimbana ndi munthu amene sizikukudza just because of political agenda. Zimenezi ndi zimene zinavuta pankhani ya Cashgate, pankhani ya SADA. Anthu otchulidwa 87 inu malimbana Chilima. Chifukwa wa UTM mukufuna kumuononga Bandale, munamanga Chilima ndikuwasiya nawo. Nkhani inathera m'mazira. Cashgate scandal malimbana Joyce Banda okubali chete. Same applies ni nkhani ya Gadama 1983. Nduna zinaphedwa amene anapha mwadziwa, and you are blaming innocent people. Amalawi mukachita zimenezi pa inquiry ya Chilima siliphula kanthu. Tauna tokha zimene zikuchitika ku public inquiry. Baba Malondera is partisan, akukondera Kaponda Gaga, mafunso okhwima kwa anthu amene akudziwa kuti ndadani yake. Akabwera MCP osa MCP akuthawapo. Zimenezi tisazione pa inquiry ya Chilima. This is a must. Tikuze litu chifukwa zimene mukuchita pa inquiry ya hotelo sitikumva nkhani ya George Jim. Process inamba liti chifukwa you cannot investigate a thing pakatikati. Zinamba bwanji fotokozani mezi zinambira mose mezi zinaendera. Anthu akunokuma omwe apanga zinthu zosokoneza mafuta awa niwadziwa. Anapita ku meeting akuti amakaja kubereka ku meeting. Apezeka bwanji ku meeting ya pension fund. Apezeka bwanji. That is criminal. Akulu, history is the best teacher. Ine kuti ndizikamba za mbuyo pamene ife tupita chitsogolo tikusiyeni ino Times ndi Bakiri TV muzikamba za mbuyo. Bakiri TV zikumabwera bwanji. Zikumabwera fa Malawi akumamvera Bakiri TV.